The following tauparapara are compiled by Matua Te Hira Moana Wharenui for the purpose of my whānau to teach their tamariki and mokopuna. These examples of tauparapara are resources for you to learn, so you don't end up saying the same one over and over again. The concept of each tauparapara is like doing a ritual chant or karakia into the heavens and blessing each realm or dimension that the womenfolk have open in their karanga. The tauparapara is done by the men to bless each threshold and doorway of each realm or dimension and to acknowledge our dearly departed loved ones who have passed on, to be welcomed within the karanga and tauparapara. Tapatapa tū ki te rangi whakaea kau ana, kei runga i te koti pū, kei raro i te koti hono. I konā koutou mihi mai, tangi mai ai ka mau te hono. Whiti te wā, whiti ara rānei e te rangi e tū iho nei te papa e takoto nei. Ngā tūpuna whare e tūtū nei, e pupuri nei ngā ihi tapu mana o Tāwhito nuku o Tāwhito rangi. O koutou manawa ki o mātou manawa ko Tāne ka irihia. Whano, whano, ara mai te toki haumi e hui e, tāiki e. Ka pūhao te ata hua ki rangi. Ka tuwheretia ngā tatau o Tikitiki-o-rangi. Te kore tāmaua te hiringa, te kore tāmaua te horanga. Te kore te whakaarohia i te tīmatanga, te kore te whakaarohia i te otinga. He kore tau awhia, he kore tau tātai, he kore tau ritenga. Te kore pē nui, te kore pē roa, te kore te wāhi awa, te kore te toitoi awa, te kore te tupua, te kore te oranga, kia tūturiwhiti whakamaua kia tīna, tīna, haumi e hui e, tāiki e. Whakarongo, whakarongo. Ko wai te manu e tau nei, ko wai te kōrihi e tau nei. Kei te rongo te pō, kei te karanga te ao. Aratakina te hau i te āwhiowhio, takehia rā kia huakina i ngā tatau. Ki te kura i Monoa, he tauira nā Tuawhakarere, he tariao nā Tuawhakaoati. Whakatau mai rā, whakatau mai rā. Whakatikatika ki te ora, whakatikatika ki te pai. He mana, he reo, kia tukua, kia puta. Auē te mamae, auē te aroha, auē taukiri e. Tūtū mai ao pari karangaranga, Karanga te pō, karanga te ao, Karanga te rā e tū iho nei. Te kōrero i te wānanga o Pūāotakataka o Pūāwhiwhiunuku o Pūāwhiwhiurangi, Te marama hūnuku, te marama hūrangi, Kua takoto i te hau o Tūāwhakarere, Ki te hau, ki te reo, O Aitua, o Aituere, o Aitu Kikini, o Aitu Tamaki, o Aitu Whakatika. E whakatika nei koutou ki te pō nui, ki te pō roaroa, ki te pō kaurā, ki te pō uriuri, ki te pō kakarauri, ki te pō kerekere, ki te pō tamaku, ki te pō i au ai e moe. Ka moe ki Aionuku, ki Aiorangi. O koutou manawa ki o mātou manawa ko Tāne ka irihia. Whano, whano, ara mai te toki, haumi e, hui e, tāiki e. Tākina atu ko te kawa nui, ko te kawa roa, ko te kawa tiketike, ko te kawa tuatahi, ko te kawa tuangahuru, ko te kawa tapu, ki a Io Matua Nui, kia mau ki te tika, kia mau ki te pono, kia mau ki te aroha. Tihei mauri ora. Wawahia te urutapanuitanga o Iwa Matua Kore i te wāhi ngaro. Kia tūwheretia, kia Ranginui, kia Tāmaua, kia Papatūānuku, kia Tauawhia te tupua e whakaata mai nei. Honoa rā tira tangata ira atua whakahokia te ngaongao o te whatumanawa ki te kōpū o te whenua hei muramura toha ki te whei ao ki te ao mārama. Māturituri whiti whakamaua kia tīna, tīna. Haumi e hui e, Tāiki e. Kua whati rā te tara o te marama. Kua tiaho mai ngā whetū i te rangi, ko Ranginui e tū iho nei, ko Papatūānuku e takoto nei. Ka tū mai te wiwini, ka tū mai te wawana, ka tū mai te toki o Tū. Tūturu whiti whakamaua kia tīna, tīna, haumi e hui e, tāiki e. Whakamau tonu atu te mārama te titiro te moana i roki ai te tangata, te hoenga o ngā waka e tira haere na, mai i te whai ao ki te ao mārama, māturuturu whiti whakamaua kia tīna, tīna, haumi e hui e, tāiki e. Homai te roimata kia tāheke ai iho, I te roa o te rangi te mutu noa te aroha, Mai i te whai ao ki te ao mārama māturuturu whiti whakamaua kia tīna, tīna, haumi e hui e, tāiki e. Karakia ki a Tūmatauenga. Wāhia e te urutapi nui o Tūmatauenga kia aro whakarunga ake rā ki te pūtahi nuitanga o ngā rangi tūhāhā ki te toi o ngā rangi. Kia io rangi io whenua kei reira e tū ana rehua ki te tātahi o te mangoroa. Kia ōrite te tū o ngā uri a Tūmatauenga. Ko koe, ko ahau, ko tāua nei, ko Tarawhiti ao, whiti ao, whiti, whiti ora. He rangi hāruru, he rangi ngāhoro, taku ringa, ringa nei, he atua i nuku, he atua i rangi, kia ara mai te toki o Tū, haumi e, hui e, tāiki e.